Alors, monsieur, aujourd'hui, on va continuer les exercices du chapitre 3. C'est l'exercice supplémentaire 2. On a commencé à lire cet exercice, n'est-ce pas? حلينا بارتي 1. Seulement partie 1. Alors, je fais une révision rapide yalla, pour cet exercice. On a 9 Erlenmeyer, chacun contenant 50 millimoles de butanol et avec 50 millimoles d'acide éthanoïque à T égale 0. Alors, avec le temps, à chaque instant T, on prélève ou on enlève un Erlenmeyer et on le met dans de l'eau glacée. Et après, on fait le dosage ou le titrage avec une solution de soude, yani hydroxyde de sodium, qui est une base qui va réagir avec l'acide. Donc, d'après, on fait le calcul convenable pour trouver le nombre de moles formés de l'ester. بس تبين انت داكور يلا مش فاذا استاذ الهدف هون كان عم بيعمل كالكول كونفنابل من خلال عمليه الدوزاج للنومبر دو مول للاسيد ريستون من خلاله فينا نجيب النومبر دو مول للاسيد réagi et par suite on trouve le nombre de moles de l'ester formé d'après la réaction d'estérification. On a donné KC c'est 4,12 et on a dit qu'il y a d'acide sulfurique en grande quantité qui joue le rôle d'agent déshydratant. On a dit agent déshydratant, c'est-à-dire c'est une substance qui absorbe de l'eau. Partie, on a dressé le tableau de variation du nombre de moles d'ester avec le temps dans chaque Erlenmeyer. Partie 1, indiquer l'effet de l'ajout d'eau glacée dans chaque Erlenmeyer. Énumérer les deux facteurs cinétiques impliqués. Alors, on a dit l'eau glacée arrête la réaction chimique, il y a bien le bloc la réaction chimique. Où les deux facteurs cinétiques impliqués, ce sont la température et la concentration ou la quantité initiale du réactif. حدا عنده سؤال هون؟ Yeah. Deuxièmement, tracer la courbe qui représente la variation de la quantité d'ester formée en fonction du temps. Nombre de moles de l'ester dans l'intervalle de temps 0,50 minutes. معطينا الاشياء الاستاذ 1 cm pour 5 minutes ou 1 cm pour 3 millimoles en ordonnée. On commence à tracer. Yalla, essayez de commencer avec moi à tracer le graphique. Donc, بس قديش الطن كله قديش راقبناه من 0 ل 50 minutes. Yeah. من 0 ل 50 minutes, oui. هلا بس تبلشوا احط على الاكس وناخذ نقطه نقطه يلا. فإذا أستاذ نعتبر إنه كومسا هاخدها هون النومبر دو مول de l'ester en millimoles je pense, oui. هون في عنا nombre de pardon c'est le temps en minutes. Alors chaque centimètre correspond à 5 minutes, donc 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45,
50. Et ici, pour le nombre de moles, chaque centimètre, ça correspond à 3 millimoles. Alors, c'est 3, 6, 9, c'est 0 ici, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33 et 36. Ça va? Yeah. 0, bien sûr, premier point, c'est 0. L'intervalle de temps, c'est 0,50. بيرجع à 2 minutes, c'est 9. C'est à peu près ici. À la 5 minutes, c'est 19. 5 minutes, c'est 19, c'est à peu près ici. Et 8 minutes, c'est 24. À 12 minutes, c'est 29. C'est ici. Yeah. À les 16 minutes, c'est 31,5. À 20 minutes, c'est 32,4. « 25 minutes, c'est 32,8. « 35, c'est 33,3. هلا اكيد عندكم على الدفتر الاستاذ حتطلع افضل من عندي. على 50 minutes, c'est 33,5. Maintenant, on relie les points. يعني c'est à peu près comme ça, d'accord؟ مشوا لنا اياه. احسن ما علي حرز يعترض. هحط لكم التابلو قدامكم. Comparer avec justification la vitesse initiale de formation de l'ester avec sa vitesse à t égale 25 minutes. Qui veut répondre? شو بدي أعمل؟ يلا. مش الحال يا أستاذ. Les autres, ça va? Oui.
Il y a la partie 1 tour voir. Comparer avec justification la vitesse initiale de formation de l'ester avec sa vitesse à t égale 25 minutes. Donc, autre couleur. Yeah. على الفيتاس بس initiale. لحظة نعم. شو كان السؤال؟ Yalla, regardez, comparer avec justification la vitesse initiale de formation. C'est la vitesse à t égale 0 de l'ester avec sa vitesse à t égale 25 minutes. Donc, on trace une tangente ici. Quel est le حق à Joy? من هالمرة يا أستاذ؟ Yeah. Diminue. على 0 ل 25. Oui. تقريبا حخليها هيك. Yeah. فإذا أستاذ à la vitesse initiale, c'est tangente à t égale 0. À 25 minutes, c'est ici, on fait une autre tangente. Alors, qu'est-ce qu'on doit écrire maintenant dans la réponse? Définition. Oui, Définition. donnez-moi la définition. La vitesse de formation. De la tangente. La vitesse de formation de l'ester et la pente positive de la tangente À la courbe pendant un intervalle de temps. à la courbe, pas intervalle de temps, à la À courbe t égale 0. À t égale 0,25. un ester en fonction de temps à un instant t. Alors, on trace deux tangentes à t égale 0 et à t égale 25 minutes. Avec le temps, la pente diminue. C'est-à-dire la pente de la tangente diminue avec le temps, alors la vitesse de formation à t égale 0 plus grand que la vitesse de formation à t égale 25 minutes. C'est clair? Ça Oui. va, monsieur? Des questions? Voilà, vous pouvez écrire. درس الجاي بقاش. إن شاء الله.
خالصين يا أستاذ. D'accord. Étude de l'équilibre chimique. Déterminer le nombre de moles de chaque constituant du mélange réactionnel à T égale 50 minutes. نعمل Yasmina, Oui, Esther. يلا. Réponse نعمل التابلو oui. بنحط قدام 0 و تي 50 يلا. لنعمل التابلو سوا. Donc c'est 2, 1. استاذ رح اكتب اسيد plus الكول يعطينا استر plus O. كتبتها en mot, d'accord? يلا ياسمينة. Qu'est-ce qu'on doit écrire? تي 0 T0. Qu'est-ce qu'on a? ان 0 يعني قد ايه هي؟ regardez. 50 millimol. Oui. Donc on a 50 millimoles. 50 millimoles. 0, 0. 0 Continue. هلا تي 50 À T50, ça va. ما في يقول équilibre. T50 minutes, on a. استاذ سوري فتت من تليفوني. plus Ça va. x moins x 50 moins x plus x. Non, c'est X, X. Ok. Alors, le nombre de moles de l'ester égale X égale à combien à 50 minutes? C'est 33. 33,5. D'accord. هلا نعمل 50 moins 33,5. Oui, donc le nombre de moles, c'est millimoles. Le nombre de moles de l'eau égale. فينا دغري نعبيهم بالتابلو يا أستاذ. Oui, vous pouvez faire ça. Millimoles. Le nombre de moles de l'acide restant, c'est 50 16,5. 33,5, c'est 16,5 millimoles. Le de l'alcool restant, c'est 50 moins 33,5 égale 16,5 millimoles. Question? Ça va؟ Oui. استاذ قبل ما نكفي بس في عندي تلميذ منه موجود. مين؟ استاذ حسين عز الدين عم دق له كولينج مش رينجينج، شكله ما عنده انترنت. Ok, merci Hadi. Deuxième partie. Montrer qu'au temps T égale 50 minutes, un équilibre chimique est atteint. Lama, lama. Lama. استاذ Yalla, répondre à la partie 2.2. montrer que attends c'est comme un équilibre chimique. Attends. Ça fait déjà trois tableaux. En le cul. Ok. بنطلع la concentration. Oui. طلع tableau لأنه راح عندي. Ça va. Alors, qu'est-ce qu'on doit faire?
trouver la concentration de chaque espèce, le cas. Yeah. Alors, Q de la réaction égale concentration de l'ester fois Le produit. concentration de l'eau sur أستاذ بتضلني معطينا الكونستانت معطينا كاسي وي تحت بالدوكيومون 1 4.12 4.12 طيب فيك تقول لنا قد ايه ايه الفوليوم؟ اوكي Donc Q égale هي un V. égale من nombre بعد de moles de l'ester à cet instant, c'est 16, ou pardon, c'est 33,5 sur V fois 33,5 sur V sur 16,5 sur V fois 16,5 sur V. On V peut بيروح مع بعض. simplifier le volume V. Il nous reste que QR est égal combien? يلا خلينا نعملها يلا 4,12 ما هو عم بيقول لي يعني- فرحين انه في 4.12. يعني على الكليبر يعني لازم تطلع كاسة. بتسعة. égale à casser. Alors, يلا كده. لكن هي على الإكيليب donc puisque QR est égal KC est égal 4,2, alors l'équilibre chimique est atteint après 50 minutes. أستاذ ليش شو عم تستعمل الألفا؟ ولا مرة ولا سؤال شيء ما مرقت قبل مرة. بلا نيميرو 8 Merci. Partie 2-3. Heidi, ايه استاذ déterminer déterminer le rendement de la réaction de purification. Oui, اوكي عندنا الروندمون هي اكتوال على تhéorique pourcentage de rendement actuel à théorique fois 100 il y a la 2-3. Ah. Donc, pourcentage de rendement, c'est le nombre de moles actuel sur اوكي nombre de moles théorique fois 100. OK. اوكي عندنا الان اكتوال نحن عندنا اياها Combien? للاستار على l'équilibre وينه هي 33,5 والتيوريك بنجيبها من الرابور ستوكيومتريك Bravo. قلنا الاستار الآن théorique, وناخد فإذا الآن théorique من خلال الرابور stoichiométrique. Mais qu'est-ce qu'on doit dire au début, يا هايدي؟ شو نقول شو بنقول؟ ما بعرف Supposons Je suppose que la réaction est en rapport stoichiométrique. ايه que la réaction صح والله نسيت est totale. Alors, d'après قلنا الاستار على le rapport stoichiométrique, الآن لأنه هون même nombre de moles initial استاذ يعني الآن للأسيد بلا ما نعمل ليميتون على بس يكون تقال ان تقال ان 1 للإستر sur 1 أي إستر théorique égale à 50 millimoles. Alors, pourcentage
de rendement égale 33,5 sur 50 fois 100 égale combien? 67. راح تطلع 67%. virgule 7 لا. يلا écrivez. استاذ deuxième période ما حنفوت دغري. صح. deuxième période بعطيكم 5 minutes اعملوا اللي بدكم تعملوه وبنرجع بنكفي، يعني خذوا 5 minutes de repos اوكي بين البريود والبريود، مش هلا. وي. يعني بالمبدا استاذ على العشرة و10 تخلص هيدي الحصه، على العشرة وربع بنرجع بنفوت. بدكم ترتاحوا اكثر ما عندي مشكل، شو بدكم انا جاي. لا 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 مناخير. كيف هيدي ياسمينة؟ انه اليوم النهار حلو. ايه شفتوا ما احلاكم بهالنشاط اللي انتم فيه. الدنيا عتمة وقرف. أستاذ هيدي ما سمعت الا كلمة استاذ. ما عم بسمع شيء. الكونكسيون بالمرة مش منيح، اللي عم بيحكي مش عم بسمعه. ايه من عندها يا استاذ. هايدي مش سامع. ما عادش هايدي كتبت. ليزبط الكونكسيون. طولي بالك شوي، روق شوي بس ليروق الكونكسيون عندك، طولي بالك عني. استاذ خلصتوا كتيبة؟ ايه يا استاذ. بس لحظة شوي، عندي دكتور كان مقطوع الكهرباء. لا اوكي استاذ خلص صالح خلص. خذوا وقتكم يا عم، اتركوها على الحرز بهمه، حرام اتركوه. حرام عليكم كلكم شكلي بتهاجموا هلا الإنترنت. كلكم بتهاجموا لهالصبي، حرام. أستاذ أنا بسألك هايدي إنه هي بدها تعبي فريجي، فإنه خلي انطر. ليش هي فايتة معنا عن من الاستجي؟ إيه لأنه ما عندها إنترنت. وانا هيك انا هيك يا استاذ. $10 راحوا يا استاذ بس عشان الزوم. ما تقبلوا. بس نحن امبارح بعد الظهر كنا فاتحين زوم عم ندرس مع بعض، قامت نقطعت الكهرباء وانا مش منتبه وكفى زوم على 3G كمان يعني ما بخبرك، عن جد شعور كثير بعقد. ودغري بيطيروا كمان. هو بيعقد. انه الضوء اللي طافي الانترنت 250 ميجا بح. مبروك. طيب خلصنا استاذ؟ استاذ كلنا بدنا ناخذ متخيل. الحصتين ورا بعض. حناخد بريك 5 minutes يا هادي. طب ليه 5 minutes يا استاذ؟ منيح. لا خليهم. لا بليون دغري لا. بنفوت على فينا التاني. باليهم. بدكم دغري؟ ايه دغري إيه دغري. دغري. دغري هادي بليون. خفف اجتهاد شوي، بعد مش بدكم متروق. توصلوا الحصتين؟ علي بنتروق بعضها بشرفك، خلينا إيه نخلص. عندك خلينا كل نهار. طيب نخلص. ايه. يا عمي كيف خلص. أنا مرق لي الشاي هلا يا علي. طيب انا بس يقول هلا من إذا أنت بدك الاداره ترتاح يا أستاذ. ليش دغري لك اعطيتكم؟ تانية بدك كلمة. قال لا حرام علي، بدك كلمة عشان توقف. عشان هي بدها تاكل. طيب يلا خلينا نكفي استاذ. خلصنا نقل يا جوي ولما إيه مش الحال. راح الكونكسيون.